الحمد لله المعيد المبدي معطي النوال كل من يستجدي مثبت الأحكام بالأصول معين من يسبل الوصول ثم صلاة مع سلام قد أتم على الذي أعطي جوامع الكلم محمد المبعوث رحمة الورى وخير هادي لجميع من جرى. وبعد كيف كيني صار بشكل برنامج جبنا لا recherche du bonheur البحث عن السعادة راحة البال لا tranquillité d'esprit keni fe nyata sondon tenko nyani aga kille nyani ka tranquillité d'esprit nga sala bi ko barnamiji ko jopana oga mulde oga jowantande berni to sasuni nyani chama on histoire dungani ga apaisement de corps kinni sere gella gana ni anga lef de croiser na natu nanti no vraiment kharsa fo man pri serebe gella gana ni an kaga kawana dua an tigire khe anga kawana dua nabure anga kawana dua lumu anga kawana an kabila annatu nanti fini ngalla ne filinga kenta Allah ma khanga gollo khore Allah wa fini plin kana disuro landeme donc alhamdulillah hadara me dunana anna nya nyokota annatu nanti Allah anti ana soroko falle anga daga moho angnya seram poso mo angeme tuyo kondusu antampalla na jomu to nyong den kabe geno digam la kan to nyong den kona wara asukhriya semo ke des ans nan choyi soro nan to den ta got soro ngaya ono mo gonti kenga alla sunna nya sunna kauniyya man ayyara kha man ayyara khahu ayyir sera wa sera wa man dahika min anas duhik ibn taym ibn al-qayyim arkan kal furusiyan no sera be ngana soro lebusu soro kana lebuna angana soro angana soyi soronga soro len so yanka ma kharsi ka kenga soron dangan kane impo sanga fofum pososu khebe soyi soronga iger soro le bunun ko ila bunun bangi al hasan al basri ko diga mbade ke imam al kharko nanti medina ikumbire medina no khonga ya iri sorongori lebuni meniya lebu sumeniya khay iri soro le bunun ko allar lebun bagandi kun kamani nyimme soro ndi khale bunun ko iri sorongori lebunu nyanniya ikuru baka soro lebunu nga afalle Allah soron kurun bagi khalebunu nga ya sero serangar wande lebunu nya bangandi annatu nanti awakatanga haragana nya junubun karanya kenya fage kun salaf ni nga ibnu fi abdullah ibn mas'ud ga kono nanti wallahi iwakanna igana soyi daba iwakanna igana soyi daba nga daba nu igana soyi daba nga igana daba miso na dolinta ko nyati na sabote iwa kan Allah mekhi khafilin ka ganya dawa Umar ibn al-Khattab ya kono nanti wakanna igana so yi khari khar no konte Allah ma khan no liha hakke ko yigi sere mo ko benat Allah to korno foda iga to nat Allah to tonyon demul la misoye Allah to mulla bona ngana soro ngar watte no nasallahu al-afiya wala miskina ko no wala perdi no an kos daga soye na lebu nanya ko holum bure nyani na an khogatin fe tolinta ko songa kanu gati tolinta ko français se moquer de lui rairi nyan ba bona minimiser an ba angere masalan sere ngor watten wala miskina ko andi lebuti miskina ko ke miskina harame ko ga kon mo ko be o ko na woro mankin nan an gande man nyam bire yen ko am pa ke kundanga ando kitam kam ko be am pa ando ke kitte gam ko be an ngaklu mutimme nasallahu alaihi wasallam ga kun kono soronda serebe watte nyaga wala kore nyaga est ce que ay mandro do kamma ba non ay me maro do kam angana soye ke tan coy ko tun gabe gal rakama no min al ujub ayo kha al dalala al iltizam o ga kebe famono anke ma hanken degere kinye alla no kunga anken cemben kinye alla agrante kemes bu taxuna kamma kani rabbul alamin an qani qosi semben ko kemena jal jalla fi wala nabila nuh alayhi salatu wassalam 950 aji soron kili komo kebe tankre ge sine bre ba soron barrono alla gar nyamre nantana fure ndeberi wala agari yar fu aga fure ke deber ni keta ya asoro kuri katti no vraiment no angen dawa ke genke abuna mahangalu annabi nyima ko nyallegeri segunde monizahu wakati saka monizahu annabi nyima ko nyallegeri kenga ambe gene ta Allah ri farenti on istighfar ngobondi Allah wa wose nyawda anke nyallegeri ketanga ya anga sollunya anga yitunya kono nyin tangam furende bern yo sasa nuhu anke fureke anyan wutu kat fange ngaba ma fange nyallina sagata
iga soyne kamina ndali wa yasna'u al-fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qawmihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Nabila no hagen furende berni aw furende berni jama sugana ne dangine soro kina soye ina miso ina lebu nabila no hunat wallahi khagana soye o khawruni soye khaw khaga soye no mo khobe an war sorto soro nyaga soye nanga daga ngaju allini soyya ma kharsika kenga kama tadini tudan i soyni lenki mon vera kirira deme khummene ko gancho ini ifunenga farenke Muawiyah ibn Abi Sufyan fondan kaynyani lemna nyani fuqara nyani fo mena maka Wa'il ibn Hujr al-Hadrami tunkanyugo nyani tunkanyugo lo munyani fo gumu nyani ari Madina nalli ifeni nalli islam ko tuinda nabi alayhi salatu wasalam nanti kunjila ma ko farenga so tari ngasri parce que tunkanyugo lo mu ngana tubi vraiment nyana sababu fo gabe ga tubi ni farenga geme yi doronde farende nyiya nyugo kini Medina Wa'il ibn Hujr al-Hadrami afalle ya farenti ko ina nyiya kere khen ko yi farenti Muawiyah ibn Abi Sufyan ke lemna kundu fo mena maka aforoga nangiri Makka nali Medina farenti Muawiyah tan daga ko yi Muawiyah tan daga ko yi nyinyeki yo comme tunga nyugul lemme nyani gande set fo ni nyogo mo nya Wa'il ibn Hujr sage nyogo men kama top ni igatelle e bogo fare no ko ni Wa'il sage nyogo men kama top ni mi Muawiyah ta sotonti Muawiyah ta tadanga ati Wa'il comme pate la nyi nyako yanga duru ko ton jotu na nyogo me ke kama mutu anyogo me ke kama Wa'il itino bakhila ko feti nyogo me kede nanti no nyogo me garanta wotu na kembere se kanki mi miskina ga mo khobe angem valeur mu kinyanga sette tunka nyogo men kama tunka nyogo chunga nyogo le mumpalle arjabi kya Muawiyah ta ay terene dabati bon afale Muawiyah ta tadanga khar Medina ke toyo ken ma toyo nyen Medina hakatina toyo ngatella plus de 50 degrés Medina a toyo hakatina tella plus de 50 degrés fi be gam pongo tankere ke degrés comme ak barawu tiketa Muawiyah ta tadanga Muawiyah ta durun qanni mannak famo Muawiyah ta fatrena ta durun qanni fuqara on chubobunda Muawiyah ta tadanga to Wa'il yo comme ngem citu na nyogo meki duro ko tan topno ko kon kininga to yenke ngena du tanga kumbani on tere Wa'il ibn Hujr tun kanyu gulle me kat Muawiyah ta danga no anke mo xaw tun kanyu gulle me tun kanyu to porondini atanga mulan to yeki mo afesa ngam nyogo me ke tre dabate nyogo me ke fienu ko kuntu nyogo me ke siroki kella fo baka kella fe tikitine to wenga almuhim Muawiyah ta munyi idaga akinye Muawiyah ta anyi yanko wala Allah faren kinye kinyanga Muawiyah ta idwana da iri daratil ayyam alternance des jours et de la nuit breyanga wiyin faren parti Abubakar ri sino fili do khasuski imankago Umar ri sino tammi Osman bin Affan ri sino tamdo fili Ali bin Abi Talib ri sino keregen ismar kenya khalifa go tanjike sine falle Muawiyah ta arnyar gelumor kiyaga khalifa ho ngari tampile sine nya amirahu shami afalle sanat 41 hijra lezir ngaya ane 40 Muawiyah ta anyaji manke tunkanyugo ke Wa'il ibn Hujr kharsa ibre Muawiyah ta nyatu islamin ci tunkanyugo Muawiyah ta kebe oget fuqara khunda ngalimna ko khari topun trondine afalle Wa'il ari haju khoto kinyi donc fom tanga on pariya daga sham atindro ne kate tunkanyugo islamin tunkanyugo ro kate Muawiyah ta kendu khakim Muawiyah ta are bo are khajun ko Muawiyah ta da Muawiyah ta doro na ta undi dingra sire tun kanyu kun ta den kama na doro ken ma ata kan kas Muawiyah ta ri fi ngine Muawiyah ta ri donc aga kebe mula Muawiyah ta kini Muawiyah ta doro afalle ban Muawiyah ta ke sire no khenyan ni kharsha min ko numul lay ku indi ni siri atun kanyu ga ko ma sha Allah afalle Muawiyah ta da ngat Wa'il ibn Hujr ken ma tanji ke sine falle ati ke Wa'il ati est kan kilu ngi ange islama ko tabe ange giri hadde be nga hadara mawt nali katan nabi ati kilungay atan kilunga farengen ni yen kutanda agetan nan daga fayando lemine nyogon daga idan pagani tel ida ando lemine andi geni telle ige tan ni sutun nyogo me kangar tigambe ko adi ge tan ni lo kan topuni angar tigambe ko
ati watanya at ma ya tati kan ke tunga nyo kyan lemna wayle ya at wallahi inete o gan duna ganyille ne falle tuna ganyille ne falle an intan choto ni nyogome ke kamande ke mana mutu igan tunan tankal anyalle gar no kundu ke mana mutu ma o gan kinyi yeke ha le temps passe ne revient plus ya khiyam mo khotu ke fak duna fak filin ka kunaha an ga murtiye kebe atu nanti kota rayuri nan na bure kan cembe kan darja ka sutelya an khata yun soronka an kaga khota be no khonga ya limna ko be ganga tore be ganga ya ara nyimme ngata nanti Allah urini mere Allah urini mere Allah urini nya tunka nyugo Allah urini nya banna khore Allah urini khabila mu man ci porté irsoro nyoko ni mbagandia khasasa kunga banna ni nyanya irsere nyaqe mutama khanga na sere na yaqe mutama khati poti fontu ma kharan sikiti yaqenti il faut que dambe chunya sasa kunya fa ke kunde jaman qora merkani iga khalsi litini 4 fa bankani do kallun ku ben gena mbuli na qembe gama yama décourager Abu Hurairah radiyallahu anhu khaytina tani golnya ya gare nyama faaren ki anna daga al-isaba fi tamyiz as-sahaba li ibn al-hajar al-asqalani Abu Hurairah tani golnya ya gare nyugo mo khanga Busratu binti Ghazwan sahaba ngira nya khara ngal Utba binti Ghazwan tun kanyu golum nyan Basra Abu Hurairah tan golnya nga kenya ma kha nyogo mo minini dende wankinde ndo yiga gafa qelloni wure wala Abu Hurairah ta hakat nani gande mana kin Abu Hurairah ta kula no gafa kam ko bet tun kanyu nya gara nyen xam Abu Hurairah tan golnya ngada dunari ay telle ma weta ganyara yimanke amirul madina afala Abu Hurairah ta ille kem banna ya khara yexini agene golnya nga kebe mo Allah fini bilen kay illa yexini fini la filin ken mo kon dambe kes kemena jal jalla fi wala watil kala yam nu dawiluha bayna nas ay xontu mulanna décourager kebe xote ngene ken décourager yenya anga mulanna nya saram posobe anya xenga kebe nanti fogume yandi rumungi be ngama xangandi o ka kani be ngama xa yogone igana ko nganda nantu kur échec kita kur dangiti xotani nyogoni break no xanti saqi xegu muñi nan ceberi nan continue do killenga ya lenki ya fakam o tanga golle banna ma xani xikenga and métier nya maxa nexi maxa suro ku digam ku terenka igamuli nan de croisandi iga soye kebe nyana ngaya tida nga khasoyita in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun khadana soyo lenki o khayrun soy khaka soy no moxobe khagana soyo o khayrun soy khaga soy no moxobe dinan kitin no no kitin pallenya indana li shakhsin fa fi ghadan yataghallabu الزمان حقت كن كندا أجانا خيان دعنا لينك دون سرونغام مخانعيا خمبني أريني فيلينكيا خمبني أريني فيلينكيا أخرى مو عثمان الخميس الكويتي أجانا كي آية فسر وتلك الأيام نداولها بين الناس الله جعلنا تكون كوتا كونو تنا كوتا نيا أوكي فراغون سرون نخا لينكي أنيان راقي درجة نيا خابيلا نيا تكون نكونيني ando serenti me futu ne digame kharangana garen ko serenti sakan garen kono ando serenti me futu ni gari ando serenti me futu ni fe yimankahu ando serenti me futu ni tingra khumbene anyale ni ka sertana khanari peut-être anga kebe mission le anga kebe bitana lenki khumbene ay len kem place wutu Osman al Khamis ati imare me nyogor kongina golnya ngana bigi ma khay ka keno ko agir hindia abada ifaba tini danga ammo wan kilo to ke golnya ngana maka ke toro de ke maka ke toro de ke golnya ngana be gam maka ngaya maka ke toro de ke be go sikodo bu fen ko kona gir hindi mo ke maka toro de abada ifaba wosini danga tkenya if bon ma ifaba gatin maka toro alla ga tala sallati dankam iti ifaba bo abada ngosini danga ke khibare nga man ni khani mo histoire ñu ganti dono ngaba ko etiere am dalla ko sino no ko ifaba tiyo ati birebe khotangeni kamma nga koyet khotangeni kamma iba ko nandaga golnya hint kelemne faba ina golnya yama tora ke foso nga rasuri kamma roxoy ke foso rasuri kamma khemuni migi khajun kitta birebe nafat ko wetek sa ke petrol kitta ke giri ko wetina li golnya debe inya banna sasa igi gir ko wetina nandaga alla gere kebe ni patron nga geni toro na geni misuna geni tora ke soran kamma gi muni
kumpager kunya fa kori igeri len nyugo liti ken len nyugo fa ke kuntu igana mulina riti re khira nan to mullo len nyugo na lo gol nyamma imangir nan daga geme ko tare por ngana riti ati igen gol nyang Usman Khamis fa ko nan timara me keti fa ba tidanga Usman Khamis ay bere na kharan dan kelen ka wa kharawndi ati fa ba marame ke fa ben tare ngam ku akuzen yan ati ifa ba tidanga ke yugo kelemine faba ikeg miskina khu fuqara khu igi gride be nan daga hindi nan daga golnya da i jamane ngaya ari toro allar fini implika arnya ya selleti ndi ko xallen kala fagar ke selleti ndara men kamma an ka lemme nyana kama ha toro alla ga telan ka selleti ndakam maka fayna petrol ngoma khangaya duna koyto kapo duna jaman khoro nyari duna banna khoro nyari angana ke toro alla ra do fini implika xarañ megem daga lemme na ko ana grana daga golnya ke sere ma kan khadi ko na haklan to khoro khalo halmere me anga mo komposo sare frakhini anga mo komposo su asura frakhina ma hakilu ngay odon qissa ke ko Muhammad bin Sirin rahimahullahu ta'ala banna khore nyen igana khalsi estime sa tele milliard ni nya ani zete ngolle nya banna khore nyen tabi yena nyen si qanyen na lankan na khore nyen to wana khoro nyen bire ba ko khoro tanyo tamboni nyugo ni sege tamboni mi garo no kaso iti Muhammad bin Sirin iti qad azumat khasaratu itanke perdi kundu serena liki banna khore an commerce ko nambono anna ile migrante khikaso ati keni junubu ani igena tugadi ndugu tanna khate sine lenki irtu nanti problem ani kita kemesi wobe ge kamarti ati tanna khate sine irtu nanti problem ni kita et kam ko khanati kuntu ayartu rajulan faqultu lahu ya faqir iner sere nyoga lebu quoi kota nyoga ir sere nyoga lebu ke tan ke fuqare ke miskina ki at wallahi irtu nanti kala ke kemesi bon ganti kita pa isoy miskina nya lenki afai arnya daga somandia na tenge beliti ganni banda khoro nyanni ke ngol de berni fara fe ngato fara wakati ni gambia nat gaja kunati nyinye la sha akhos khonano anti kana ko te man ko anne sede afalla akhos fe ndime afalle boro khoro fildani ari ale amungu me kian aro nyinye karo kiaba maro kia akoni maga daga islami ni pendi fe noko maga daga islami ni njigande harame ngaya arasu jox allan kan nanci bo ndax ajar bi kitati kia yoku ene du tangana badan wallahi anya khenga kebe kundu anga kawana kite kebe ananya hakile nan tarant bono nan tarant dukuna kha alla kenna bono urgence khore nar kata alla kenna bono nan kitten konko pakke law kha ana walla na sere selleti ndan kam nga kota bani ina lam pugun dondo ngo kachu ina lo kompen no khonga ina lo biten no khonga ngana rin kenna man qalsi nga certaine ni sangati ken talla ke makan kharban kiyana farangeti la tuzhir shamata bi akhik farhamahullah wa yabtalik khunnan choye maha abanga ndangahi maha so tanga hinga ay problem no hay miskina khun no tanga hinga am yehi tanga hinga ayo khumbogo tanga hinga am remme kita tanga hinga watten no tanga hinga asara no tabrene maha soyi farant maha khonnan choye mangande tanga hi alla maha daga hinne ana problem ke grinda kama ananke nga ana problem ke ta khanken kama annabi nyum ko subene dangi alla gere wuregi soron choyi fina ambe soronga soyna ngatunan tande bi nyum kusu arnya khonno nyan choyya khonno nyan dibita alla gere fini pilen ke kamanga ya sursu ku soya ngor ken ko tan nam ando ken nam so sursu gi soya nga igra mi so igra lebute encore nya tanga tenya tallo ti am paban tanga khunyaba walla tallen tanga allan tanga khunyaba walla ti anyo khumbola khunyaba maka soy kubene gi soya ngalenki kharaga nya tanji ke sine fala leni soyya inti kallanga ta soyniya ono mo gontu ku on muluna haqqile kun soron ko qisane kuntu anti sere angi nyamo kompo so tiyo konti alla qe annaraga salafu ni kundunya to ana khoro ku bene dangi gel tabi'ina ni
salaf ni gore kenyo ka tike i finyo go walla i mullen diga mudi khayu kanna i gana diga malla makati i khajar bite o ku gana sere ngol lebu ngayi on man ne nyana and it subhanallah nasallahu alafia bimana sere be gana wor lebu ngaya ga falle ya naburun kara do sahan kara do len karan ba walla saketa gana ko voyage mun wada daga beran village ko in mullina tu indang ini tu indang nanti yampo sanga yaran kamman kan dungete faran kinka ager kebe ko faran tangana sere wor jarbi no ko idina jarbi no ko ifete jarbi no ko inaburi jarbi no ko do mun no annanti alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bih wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila faran dan an conseil kya maha kawandu nanta parce que ngana soye awre na Allah rant ke problem Allah rant ke londin ken no nga an qagar ke debarta andi tahaddi def ando ko def yakun Allah an pagar gernya grunda ando Allah na kanat Allah rokutun nganke ngati dosi anya na Allah rokutun ko kamanga ya ken rabbul alamin kan semben ko inanga anu tunda na nganti ke fonti ke Allah kanyar ken faare nga tangna ser wortu mesu bon xonga ya jarbi en xonga ya annanti tige ngalla danga ya Allah ke begri la khafiyandi bako fu be gran jarbi tay Allah rim poso sergebe it ko mon xonga ya anneki akon to nyong de ki xabe ko nona wara sere harangana faaren kendo ko da'watul mazlum mustajaba farenti muawiyata anas bin muaz bin jabal farengel khayyemen nantan daga itu indi dina ana tawhidin koyya igana tawhidin to ana sallen koyya igana kento ana sumen koyya prani jakkanin pay ngutu farenta gana jakkan ko tana ani mo khontu amma kada ga naburus ina burum po khiman to ngutu farenti wa tawaqqa da'wat al mazlum fa innahu laysa bainahu wa bain al hijab farenti anas sahaba nyalan andaga da'wanya andagi khirikat salama ko nya angana ni ijakanu mutam mugotu ina bur khimatu mukhada kawutu annan du tangana sandawa keno ko to nyenye mangana serbe tora langandi annan mugotu bawono hijabu sunta do Allah sorsu anger sere nyatoro ken kama ngran langa anyeme Allah tina wa izzati wa jalali la ansurana wala ba'da hin nakuna tin doron ta khu nakuna tin nkallan ka khu ke Allah nakuna tin ce nkome mingrande ma kharaga nyaru ce falle sorsu anger soro nyatoro igran langa anyeme har kafir nya ganane Allah tolongon tenyen nata kafir mulla kempere no tolong ta ko Allah ken tuyinde nanga tolong ta ko ke Allah ken tuyinde nanga har ngana daba nya toro daba ngana ya toro an leger burung Allah saudiya yare saudiya serenyo go arme nga fati accident qissa ko farna arme ke kati 18 ans ni Kenya ar garme be mula dinantasu kota nyore mekeri i bag nyakita bag sanawiya aga tele jami university nga ido demarche nu kugame demarche nu kidigame wala ya jiraat nu kuda garo na jami university ay mere mekauto à l'âge de 18 ans o gati même par na venir préparer ada bu mobili e kinya no kunyo rond point ko o gati ni fe agence ma cyber nga iga kayti de berno ko be transfert ndo fe escrande ako sen ka mobili ke arkilla ke fay mobili suntrini atire mekera yanka andan katin kunda do kan daga idebere après ni nyere fofo sunti kille remme ke ga bakka mobili ke aga mulina kille ke kuta mobili nyugo danginte wa mobili ke pere mobili ke remme ke khon le ga afre ke hore ke kunda santi fabe ke iramunya akra direct sallallahu alaihi sinonya sorongo daga doa yugo keno yugo ke maga ko ni men jangenda atike problématique wallahi ça fait 30 ans iger problème nyugo nya iger tanati kene kita at ko tany ko ken ma fondan kaya ko ngiya lemna ko igi mobile noko ir wulle nya wor killen kanne wulle adiro mu i xosti dude ina ke wulle ina mobile ke teyni ke wulle remmen kama ina fay ko wulle ke garagazin mo bi ar mobile ke fendi wulle ke remmen ko su après wulle ke remmen mobile ke toni afre nga santi wulle ke mi wulle gare ke kundu wulle arme ke fere nga santi wulle ke to waxa waxa naga xawja ga wax fok fokon ken ma yugo katike ma fondan kayne ni marga fi mi to isoyni khafalle abara kiani yimmengata abara ke khibarani yimmengata nanti vraiment ke wulle nyan khair torode ari ya khiyar rom mun kita
ta fay 30 ans tanji ke sin Allah gere dugonti lenki fay i kharam eger wulle ke kermo khobe na mobilin te ndara menga fere ke sante wulle ke kharu khobe kharam menga fagnya kundu mobilin nyante afren janti ke mejiram ange nyanni wandi saare ni pendi na lagan to kundu wandi akhini wandi bayeni wandi rumu ange nyanni nandi kum mulli bonondinia Allah gan to kundunga ta ko c'est une question de temps wallahi c'est une question de temps on ta on a tuganda nan cire ne terenka jalla fi wala tuganda nan cire Allah ke be gantu mungone to nye nyum Allah bana kati butte murana sube serobe ni sinongiya iga wini ya nantiri toro nantiri roho nantiri miso tunka kebe ni tuganda nan cire abana kata kuncho wonden ko tanyo ga awuri ne musbo khore taxanga kon kaga soyna kharale ma nyoga to nyal hamad ay merko hamad ar risala nchafa atige igeni eko efenga kharange e classe nga ilete kuntu mutafawiqan vraiment elevani andi kapa meilleur nya quoi meilleur élève ni excellent abara afalle anti khateni ni fengutu mukhadirat sokubre ina minni bon concurrence biro ke bena ka problème mori dana khi classe e ko sti duina ki avenir ke bononti ay mega kono afalle ko tanyo gado sokke drog ke kono sokubre ke kono chambre indien ke adari soba ken kama ke ado ke be gorome ken kama ngari ke sakko sun jogondi nambugo saro musengar ne kharambo mbi tagari ga masala nga kendo soke kerat bagandi e sakko si arro kapalle make sakko si ngado kebe gorome après police en entri nanti vraiment yo gado sokku bure nalli simi bure nalli école kelli surutene ngari me fe gendarmerie igeri bon afaleri ni kya ira kya sakko si nga kya bag no donc atike fe wallahi arfu mo gonchunya khaketa comme police en nyani ko preuve be jama khir wala nyama khir wutu voilà donc iro kasonga avenir mbono kasuma ay kaso hakkatin malma kason no ko abu garanti ya avenir préparer neti kharange nga donc sa fagira nyam khanga golle nga soron ko fane neta janko kur ka tere ga serim mullanya janga khan drog business ya abo afalle magarono golle tan kebe ger ken problème ya sino fili dangi en palle sino fili dangi en palle ada accident nya ger kitten kutu nasallahu alafia wuce dangi palle khadar accident tananya a paralyser shala rabai paralyser anti prêtre igidom kebe igidom garanti gani kebe ma avone nga bona kharaw nga bona peut-être ay ndilanga ndugu ndas adaga idingranga nandaga na khibar ke explicata kota be gral laga wala donc ko ngey maintenant tan américain di ñaar khibar ke explicata akenta da ngata fa tandori andi kharangum bunonti sa siren ta saqi sunu ragal droga gana sa sikan man hat wallahi gelli kem problème na nyama linki kota su in langana arkenya ko nan tike problème ber kita accident ger kita kiton kuti ma aga paralyser ni accident filande ke kundu ke ina langana wurusu nasallallahu alaihi to yon do ngona wara wosi ke khona wara o kharam mo ko ngada nan sere nyogo wuti legere nga sere nyogo ni iso ina ya quoi parce que comme ma nyime ken taka baka ke wateno ko iriso ko nkite quoi angati ma sore ngara fo ke ben kunna nan iriso ko nkite xeytun debe galenga dinga be galenga de ko no ken kama kam de croiser ay jareni wallahi ariya watte ke na bëgge na ñexi na rumu man mesar ku ben gen soyene il faut que ben ankara abiranta ko ke ay menante il faut que be baade ngaya o xram mo hagana ko nat xaran dankele ken kama ngabre to yonde nga manya nan choy soron kada manya angana atuta an kabe garo xey no ngalen ka tuna to mene fini la ren filinke quoi c'est pas la fin du monde rien n'est perdu ira ko nanti amerika angeni banna ngana kemewutu tancege ke so asu sare miskina ko nyano tancege ka so sare miskina ko nyano kem pala ne gerinya bannani donc fi man préfina nani quoi alla gana khairi alla gana ma khage menya idan to nyong do mala wara
wosi ona wara fini ladin filinke an qabe ga miskina ko kero tampe keno khonga maka simnanti bire ngaram piri kharban suma piri finan nani Allah ga khair Allah ga mahagame subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin